Hope I never miss road. How place be this? Na wow. Abeg o, ma even check, ma check that side. This one. I no trust this one. Ma just go inside go check sha. Bros, good evening. Yeah. Abeg, sorry, in short way. E get one job vacancy wey I see for gate the other day, so I just say make I come apply. So I no know whether I miss road, but as I dey come like this. Okay, okay. You're the one for job interview, right? Na me. Have a seat, have a seat, please. Na the office be this? Yes, this is just. Eh, you go tell me since na, if you no allow me just stand since, just dey look, just sit down dey look me, allow me stand as if. So how are you? Wait, I dey come. Young man, at least respond to my greeting. Oga, man, no chop again. Just I dey look for job. Na wetin I wan, which energy I wan use do the job? Okay, na so dey talk. Yeah, so you're welcome. Okay, okay. And for me to confirm that you're capable of doing this job, I need to ask you some questions. But before that, give me some seconds, please. There is God o. Yeah. Sorry for that. Oga, abeg wait o. Ma get small now. Make ma download the one wey I don dey take now. Calm down. You're here for business and not for this place. Now, what was the main reason for divorce? Na marriage now. So when was President Muhammadu Buhari born? Jesus. Man, na small. Na for him birthday na, the day wey dem born am, na him birthday na. Does drinking garri means you are poor? Yes. You be mumu. No, no, no. When you drink garri, you no poor. Now I tell you. Na when you allow the garri, you come suck am finish, now you come allow am, e swell up before you come take that one. Now I tell you, one thing wey you no know, na capital, big fat poverty na be that one. Now I tell you. Wow. Good. You have passed the first question. I mean, the first section. I know say I go pass now. So, coming back to the second one. You think say you dey wise? You are a mumu man. Yeah. Please take this. Oga, na for wetin na? It's for you to feel it. Okay. Yes. So, but Oga, abeg, give me your Bic na, ma use write. Don't you come with your pen? Oga, which kind question be that now? But you know you're supposed to come with a pen. I know say I go come write. No be interview I come do. I think say if you don ask me question, I go answer, I go go. Just Name. Ah, I know una come dey ask me. Sex. If I put four, this man go say me I don spoil you. Me I go even put sef. I go put two. Two go do am. If I put four, he go say me I don spoil. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. I don finish o. I don finish am. And that one na small thing na. Maybe today we don start to dey do am na. Young man, what I Okay, wait now. What are you doing? No be wetin you just take. And why you put your leg on my table? I wan relax now. I never pass interview. Today again, me I don turn staff now. Bring down your leg. Ma bring am come down. Bring down your leg. So if you talk, I go bring am come down now. No issue. What sort of person is this? Anyway, Twinsy. Na my name be that. From Benue, right? Eh, now. Just say na we now. We strong. Are you sure you're a Nigerian citizen? Oga, which kind question be that now? Where you see say I dey? No be Nigeria. No be me and you dey here. I dey another country, don come dey here. Comedian by profession. Na I can see. Oga, no mind na that one. Na nature since you don. Wait, wait, wait. I don't understand. What's this? What's the meaning of this? Wetin be that, Oga? On sex and you're writing two. What does that mean? Anyway, I understand, I understand. On your marital status here, I'm seeing married, right? Yes, Oga, I'm married. You're married. I'm married. And why are you eating biscuit? You think say you dey wise? Oga, abeg, don't go there o. My biscuit dey hungry you, tell me o. What is it called? What is this thing called? Na biscuit na, wetin you see before? So why won't you understand? From the name, it is for kids. For kids. It's for kids, not for married men. Oga, you sure say na for kids only? So this thing no be only, this thing na food now. You be mumu. So if I marry, I no go chop biscuit? I wonder why some people. Anyway, let's leave that. Come see me, who tell you say na only pikin go chop biscuit? I really don't know why you can't understand simple English. This is for kids. No be that one you come Mr. Man, pay attention or you get out of here. Oga, abeg o. And your matter. Mr. Man, where the hell are you going? I don't get money to come pay you for attention. Na attention again, me I come pay money. Kwa. I really don't know why some people are so dumb that they can't understand simple English. That first time, na my biscuit dey hungry you. Now you say make I come pay you money. Na so una go take dey rob people. Me, I no get money to come pay you.